Pafupifupi wina aliyense amene wayeserapo kuti atenge mpando wa usogoleri ku DPP is either analephera kuchita convince anzake kapena anapezedwa olakwa pa mulandu wina wake umene mwina mwake dziko silikanadziwa. Musiku la lero ndifuna ndikuuzeni za game plan ya Peter Wamuthalika ndi Daliso Kabambe. Chipani cha DPP chinapanga chiganizo chotenga George Chaponda kuti azakhale presidential candidate ngati ozasala ndi udindo pokuchoka kwa Peter Wamuthalika. Izitu zinali zaka za mbuyomo, koma anthu ena amchipani cha DPP cho ataziwa plani yake ya Peter Wamuthalika kufuna kusira udindo George Chaponda, anthuwa anamupaka matope George Chaponda pomuveka nkhani yakuba chimanga ku Zambia mpaka mbiri ya George Chaponda inaonongeka ndithu, ndipo presidential candidate unakanika apa nkuti dzina la George Chaponda, dzina la Mauti Chaponda, Mauti Chaponda ku Malawi ali mawu amene anthu sankafuna kuamva. Dzina la Chaponda linali dzina limene anthu ambiri analika question mark. Kukhala presidential candidate kunalepherekera pomwepo, ndi pamene anthu ambiri anakhulupirira kuti koma ku DPP kumachitika ndale osakhala masewera. Ndipo ku chipani chomwechi cha DPP anthu osiyanasiyana anayesesa kuti atengedwe nkupasidwa presidential candidate, koma zinkavutabe kufikira pamene Muthalika anasokolosa Daliso Kabambe kumutenga nkumulowesa mu DPP ndi cholinga chakuti atenge upresidenti. Chiganizo ichi sichinasangalatse anthu ena monga Kondwani Nankhumwa. Mu nthawi imene Daliso Kabambe anali jijiri kumeneko ku DPP kunabuka chimbiri chonyasa chakuti kunyumba kwa Daliso Kabambe sankalipira madzi a water board. Izi zinachitika ndithu mpakana analembedwa mu news kuti Daliso Kabambe ankaba madzi, ndipo nkhani inali gwedegwede mpakana a water board anamulipirisa ndithu chindapusa. Koma Daliso Kabambe anayesera kuzichita defend kuti inde malowa ndi pa malo ake, koma iye isamakhala pamene pamakhala anthu ena. Komabe izi sizinasinthe popeza kuti mbiri yake inali itayipa kale. Now tili ndi George Chaponda amene ndi wakuba chimanga. Mu nthawi imeneyo kunalinso ku DPP komweko Daliso Kabambe amene anali oba madzi a water board pohalumikizira ku nyumba yake mwa chinyengo. Apa nkuti anthu onsewa apakidwa matope basi endi kunali kuvuta kuti akhonza kutulukamo ndi kuima. Izi zinapangisa kuti anthu ochuluka amene ankakhulupirira kuti iwowo ndi amene akuyeneka kukhala pasogolo pa DPP, iwowo ndi amene akuyeneka kukhala eni ake a DPP, anayamba kupereka pressure ku DPP komakamaka kwa makandidates ake amene anali ongolowa kumene. Mmodzi mwa iwo ndi Daliso Kabambe, ndipo Daliso Kabambe anafinyidwa mpakana zinthu zinafika povuta. Apa nkuti anthu ngati Nsaka Mwanamveka, Prophet David Mbewe atayesedwa kalekale ku DPP, komabe pressure imavuta. Koma popeza Peter Muthalika ndi kampu ina mu DPP inkamufunabe Daliso Kabambe, inamuza Daliso Kabambe kuti achoke mchipani cha DPP ndipo akalowe chipani cha UTM andi kumeneko akawina presidential candidate, ndi cholinga chakuti Kabambeyo akawina presidential candidate ku UTM, Peter Muthalika akawina presidential candidate ku DPP, kenako azapanga alliance. Ndipo pa alliance po plani inali yakuti UTM ndi DPP ndi amene ayendera limodzi, iwowa azapanga alliance, ndipo Peter Muthalika azasankha Daliso Kabambe as running mate wake, kenako Peter Muthalika azamusira upresident Daliso Kabambe. Zikatero zatheka ndithu. Iyitu ndi game plan imene Muthalika komanso Daliso Kabambe ayisanja, koma funso ndi kumati anthu ku DPP kumeneko azamulola Daliso Kabambe kuzakhala presidenti. Kodi izi sizibweresa mpungwepungwe ku chipani cha DPP kumene kuli anthu ndikale amene ndi a power hungry, anthu amene akhala kufuna maudindo osiyanasiyana, anthu amene akhala kufuna mpando wa upresidenti. Tiyeni tikumbukire tonse kuti mmodzi mwa anthu amene ankafuna kukhala presidential candidate koma anazindikira kuti alibe mpata
alibe mwayi, wapanga mamisteke okuti ndikovuta chipani kukamukhululukiranso. Mmodzi mwa iwo ndi Kondwani Nankhumwa amene panopa anayambisa chipani chake cha PDP, chimene panopa timakhulupirira kuti Kondwani Nankhumwa akusalidwa kwambiri pandale. Video imeneyi ndi imene ili pa screen. Dzina langa ndine Sam Mavita, timapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Kupanga chisankho chochita subscribe ndi chinthu cha mtengo opatali kwambiri. Tionane mu video yotsatira. Bye.